السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mesdames et messieurs, chers amis, amis de notre pays qu'est les Comores, je prends quelques minutes pour introduire ma vidéo en langue française afin d'attirer l'attention de la communauté internationale sur la situation qui prévaut actuellement dans notre pays. Tout le monde sait que depuis il y a 2 ans maintenant, les Comores sont tombés dans les mains. Ça ne veut pas du tout dire que ça fait 2 ans qu'Azali est au pouvoir, mais c'est depuis là que nous avons clairement compris qu'Azali Assoumani essaye de toutes les manières et de tous moyens de mener notre pays vers une dictature. Il a réussi aujourd'hui, il a muselé tout le monde, il s'est accaparé de tous les pouvoirs, devenant ainsi, via sa nouvelle constitution, le chef des armées, chef d'État, chef de gouvernement, chef de la magistrature, parce qu'il est quand même le premier magistrat de l'État, ainsi de suite, en nommant toute direction nécessaire, c'est lui qui a la main et qui nomme. Une nouvelle fois, cela prouve à quel point Azali Assoumani, dictateur actuel dans l'Union des Comores, est aujourd'hui réellement, sans ambiguïté, un dictateur en s'accaparant des trois pouvoirs régaliens. Je voulais donc parler un peu des Comores en français, parce que, comme vous le savez, aujourd'hui, nous sommes le 17. Demain, samedi, ce sera le 18. Et dimanche 19, tout le monde sait que dans notre pays, les Comores, aura lieu des élections législatives qui suscitent beaucoup, beaucoup, beaucoup de questions en termes de sécurité, et puis surtout du fait que l'ensemble de l'opposition a décidé de ne pas rentrer dans le jeu d'Azali Assoumani et sa bande. Bien évidemment, l'Union africaine a fait une déclaration dans un communiqué indiquant que, bien évidemment, il allait dépêcher des experts, des observateurs sur les lieux pour observer ces élections-là. D'abord, je voulais m'adresser à l'Union africaine pour leur dire que ce qui se passe dans notre pays aujourd'hui, vous êtes en partie responsable de ce qui s'y passe. Et pourquoi ? Parce que vous, jusqu'aujourd'hui, vous n'avez rien pris comme mesure pour dissuader ce dictateur de tous les massacres qu'il a commis, de toutes les intimidations qu'il est en train de commettre dans notre pays et de toutes les exactions qu'il mène aujourd'hui à travers la terreur et toutes sortes de moyens qu'il utilise, et bien évidemment par son armée. Vous êtes complices de ce qui se passe, et la France aussi, je le dis. Et de ce fait, j'attire aussi l'attention de la France pour lui dire que quand j'entends ici et là certaines personnes dire qu'en Afrique, il y a un sentiment anti-français, c'est quelque chose de nouveau parce que, comme vous le savez, aujourd'hui, les Africains d'hier ne sont plus ceux d'aujourd'hui. Et j'ajoute que les Comoriens d'hier ne sont plus ceux d'aujourd'hui. Nous en avons suffisamment subi. Surtout le fait que pour des enjeux aussi néfastes, la France fait le choix de la dictature, fait le choix de soutenir de manière unilatérale Azali Assoumani. Nous avons partout essayé de dénoncer tout cela, mais la France ne nous a toujours pas écoutés. Aujourd'hui, on va dans une guerre civile. Une guerre civile qui a été déclarée par le ministre de l'Intérieur au stade Ajao, dans un meeting, déclarant qu'il allait massacrer tous ceux qui oseraient faire des réunions alors qu'ils n'ont pas de candidat dans cette histoire, encore une nouvelle fois, de mascarade législative. C'est une guerre civile parce que ça a été décrété aussi par le ministre de la Défense lorsqu'il a dit qu'il fallait faire des sacrifices pour faire en sorte, en fait, qu'il faudra sacrifier des gens si nécessaire pour faire en sorte à ce que les élections se passent comme il le souhaite. Et bien évidemment, tous ceux qui sont dans l'opposition ne vont pas se laisser faire aujourd'hui, parce qu'il est temps que les choses changent. La réponse est claire. Ce qu'aujourd'hui, aux Comores, une guerre civile s'est annoncée. Et du sang va couler. Et qui sera le responsable en plus d'Azali Assoumani ? Moi, je dis directement que c'est l'Union africaine, c'est la France. Je ne vise que ces deux personnes-là. Par rapport à la politique qu'ils mènent dans notre pays, une politique que nous n'acceptons pas et que jamais nous ne cautionnerons. Pour finir sur cette brève introduction en langue française, c'est pour vous dire que l'état d'esprit des Comoriens aujourd'hui n'est pas du tout au top. Parce qu'on sait que beaucoup de choses vont se passer parce qu'Azali Assoumani et sa bande voudront à tout prix mener leur combat, leur stratégie, leur guerre qu'ils ont d'ores et déjà déclarée à l'ensemble de la communauté comorienne, déjà pétrifiée. Et donc, ils feront tout et ils n'hésiteront pas à massacrer qui que ce soit et qui est nécessaire pour aboutir à leur but. C'est d'abord le message le plus important que je voulais dire à tout le monde. Et puis, une deuxième chose, c'est que il faut que la France comprenne une chose. Le fait d'avoir accueilli Azali Assoumani ici en France, lui avoir donné toutes les opportunités de pouvoir se légitimer, il l'a accueilli à plusieurs reprises. Et surtout, lors de cette histoire de conférence, soi-disant conférence de partenaires, et puis conférence de bailleurs, qui lui a donné des ailes avec quelques promesses de fonds, dont je ne vois pas comment est-ce que des investisseurs oseraient aller investir dans un pays où la stabilité, que ce soit la stabilité en termes de sécurité, que ce soit la stabilité juridique, que ce soit la stabilité politique, voire même économique et dans tout. Je ne vois pas comment est-ce que des investisseurs auraient le courage d'aller investir dans un pays pareil. Cela dit, je ne rentre pas dedans. Mais je dis tout simplement que ce que la France a fait en accueillant Azali sur le territoire français, territoire des droits de l'homme, de quelqu'un qui était là et qui bafoue les droits de l'homme, qui tue des gens, qui massacre, qui fait tout ce qu'il ne faut pas faire. Le fait que la France l'ait accueilli, ça lui a donné encore des ailes et il se voit déjà au-delà de ce que l'on peut penser. J'ajoute que donner le moindre sou à Azali Assoumani, c'est lui permettre davantage armer ses milices pour aller massacrer encore ces pauvres innocents. Je finis donc mon discours en langue française à partir de là, parce que j'ai aussi un message important que je voulais adresser à ma communauté comorienne et à ma communauté franco-comorienne. Wananya watukufu, assalamu alaikum. Ngamina masuala yatso mendji nakautsaha niyapvire ha ufupvi, uliho nde hawa idjiriyo masiwani, sha le suala la mwando tsikahandza nipvirilie image pvoko tsiliono harumwa internet, image pvoko nisababisha niréagisse, ho udhwamana beshwa ushashi nilo nuwo waho mdungano wahatru harumwa e parti Juwa. Juzi pvanu pvalawa picha lalengo harumwa ze réseaux sociaux. Baada ya izo lionesa wanadamu, ikao hobadjini wahao yonesi ukana wala wana waho mdji wa Moroni, wana wao bo Mngu ahipvendza, wanesi ukana wahe parti Juwa, nawo wende Mrodju, ha sababu hindri ni, ili wende wa porter soutien yahao harumwa Madame Sitti Farouata na Azali Assoumani. Donc, tsika urenge fursa inu ili ni badjini mbapvi, ni pvenuwe mbapvi, omwango wa kimilitant oharumwa e parti yahatru na nde parti Juwa. Nimwambieni ukana handani e parti Juwa, yo ndo parti pvoko Komori, Azali sa harenge ahadi yokana ngutsaho yedzihela mo. Ndapvo ko harengeza ukaya, hatabeshwa nge harumwa ye mabundjilio yahe le djwangilo kali, bahi lido mre hado amba le djwa badili djwangilo kali, ngutsorudi hakauha, asha pvalelo lisali litso. Ili, ike pvala le Juwa, e parti Juwa ketso existe. Izo ndrongo mzionao, hope wahe, na pvo ye hima dingoni, hosoni mwa ze communauté internationale, no harumwa ze vidéo, ze télévision internationale, ngwambao mimi mi tsi mengoni mwa wandru wa sasambi. Na yo dalilu, yampliqueo yonesao de manière claire ukaya, Azali, hasihe raisi wahatru, hasihe mtukufu wahatru, tsi ha ndrongo zindji, sha ndo ke objectif yahe, ndo ke ya anéantisse parti Juwa. Haizo, za ndrongo zadjiri zila zika undjia harumwa ye objectif. Ye objectif ya Azali, ne mzada hahe, na Madame Sitti Farouata, mimi, tsienshi pvanu, harumwa entsi ya Farantsa. Auprès ya Madame Sitti Farouata, muda mwindji, ngundjuo hamo. Leo handani, harumwa ze vidéo zangu nivumbao ismu yahahe. Mi henda Komori hata ndjaparo renga ye fursa, ngasina muda, yokana nirudi nimtsengelee. Ha wakati ka pvanu mwanadamu nde mwendza mipaka. Madame Sitti Farouata kadjaonesi mipaka yahe. Nde kinyume haonesa wo uadui wahe no upvewu wahahe. Yapvo leo handani nsubutu nimbe uso nimwambie. Nguzidjuo, neka zido hudjo djumwa pvanu ngaridjo hamba zindji hauka rienshi sina ye, apvo ngaridjo zindji. Sha tsikandza nambe ukana yeye, nde na Azali ngwao na objectif, Sitti Farouata kautsaha harumwa e parti Juwa, ili yeke mwanadamu, ili yeke mndru, hesa herumia, hawaswili, harumwa objectif yahe. Pvahe Azali, objectif yahe ndo ukana e parti Juwa tsiparo vumbulwa, ngwandzo wezime hatru inu wakawa na ushinda. Ha wakati ikao, pvanu apvaha sisi riheya wapvaha, risa rambuwe iho randzo rende. Yapvo ngutso ramvuza bure sha kana ushinda. Nasi, ngarilapvao ukana, si rilio karitsidjo wakaya. Nano wadjo ridunga kwanu ukadje heli sisi rilio. Bahi, ye vidéo ya Madame Sitti, le picha laonesa Madame Sitti Farouata lila. La picha lahonesa uadui no upvewu, wahandza wazime hatru ye parti Juwa. Madame Sitti Farouata, kana udjuwa, udjiréclame harumwa e parti Juwa, d'une part, heshe trendwa pvo kondo yashifanya. Nyontsi pia, wa Komori mdjo ukana hatrahi ye parti Juwa, hatrahise e mwanadamu pvo kondo yaka umwani yokana yamtrendeze. Kana udjo djiréclame ukaye wahe parti Juwa, na pvo ngamrongozo e mamilitant wontsi pia welewe ndro, uka pvanu ho mndru amba ye wahe parti Juwa, hau ye militant wahe parti Juwa, tsi ndo tsoka mndru arenge carte d'adhérent en 2014, hau en 2013. Ze carte d'adhésion, zila zo renouvelewa haina mwaha. No ngasina maha miraru pvanu, Madame Sitti Farouata, e carte yahe ketsu existe. Ani yapvo katsi à jour harumwa ze adhésion zahe. Ngamdjuwa wadja ukana Azali hasele ye bureau yahe parti yahatru, yapvo baada ya yardi yesele, hardi harenge neze mashini zahatru, karitsudjo fanya carte, zidéstabiliser parti zo kweli, sha ho déstabiliser, yapvo ngamdjuwa ukana wandru walo Komori khaswatan, Hata ka à jour kwa watsi. Yapvo ngamwandzo nambe ukana, hata wala wadja waka udjitsanganya, wona Madame Farouata, wambe ukana wala wandru wadjuwa ka haporteya Madame Farouata, e soutien yahawo, izo ndrabo, wotsi wana wa djuwa. Wotsi wana wa djuwa hezi zitrendwa, wotsi wana wa djuwa, ha ukati ka ukwatsina ushuhudifu wa uka ngo à jour wa hezi adhésion zahawo, he dasturi, ne heli pvoko nde ze sharia zaho mkontsi wahatru zehantsi. Yapvo upande uwo ntsoka upvira, en même temps ndrongoo zo wanama wa kiparti Juwa ni wambiyo ukana, pvanu, mndru atsi leo kana hari mndru aparo renga karti wakati, itswa kana hari yapvo, nge dahari membre wahe parti. Ze karti zo zo renouvelewa hayina mwaha, ba ishelewo, hupeu, pvoko ndo Azali ya ufanya. Ze karti zo katsudjo fanyishiha, sha wala pvoko ndo walo madhwamano harumwa ze cellule, ngwaone ze tartibu, ne ze namna za usiha ze journal, ne ze liste zaho wandru pvoko ndo wadjakite ne ze obligations zahawo. Iyo nde fursa ya mwando naka utsaha nipvire, ili mndru atsidjo fikiri ukana pvala tsiparo renga karti yapvo ngami à vie, membre wa Juwa, tsi nde heli iyo. E suala ya pvili, nde suala ya wana ne mbwana yahe dictateur woyi. Ne ze voti pvoko ndo zandjiya. Watukufu, e suala ketsi nyangu. Na mimi harumwa intervention yinu, tsika utsaha ndrongoo zo wanama pvoko ndo wafanyao ze video nadi, niwambiyo ukana pvanu hayina ndrongoo mndru katsohamba. Narike radhi relewe ukaya kwezi, watukufu, hayina ndrongoo wandru kwatsohamba. Ba pvanu izo rambao, eka kweli ngarambao kweli, pvala ngaritsungo rudi ra vote hayina zadjo karifanya. Esa ngaruoneso e masoyo, niho ya ladhimu reme, niho ya ladhimu rende, na pvo ngamprofite yapvo wadjau. Ndrongoo ze madhwamana wa kisiasa. Wambao madhwamana wa kisiasa, niwambiyo ukana pvanu mwanadamu nde mwendza limite. Sha eka uheya hurongowa ha namna ya ulahuzi, ha namna ya ubadjini complètement, hayina mba tartibu itsoka yontsi. Pvoko iladhimu ikeri ya mbendani, uheya harumwa ze micro zamba, yapvo iladhimu rambi yamba ala alhakika, epva nge wenda hupvi, mana kuna udjuwa, rambe ngasi si nawe, izo ladhimu rambe ngarizambo sirini, ngarizihudumo sirini, ikena pvala hata udjo parisa micro ngo tsingo pvezo tsambuza hwamba, ngaridjo wana, ngaridjo rema, ngaridjo kadha, non, tsi nde heli iyo. Yo tsi nde kiudhwamana, zo ndrongoo zidjiriwo izo karitsudjibiwa, ngarizambao, na zibadili zizilihanihe, ba zo tsi haki. Na ngazirihezao kiasi utosha nyisiwo. En même temps wadunga yapvo, ngamwambiyo ukaya na mkeradhi, rudo si hamba pvi ze siri zahatru. Hayina ndrongoo ritsitsohamba, ritsitsohamba ba pvo ketsurengeza, iho randzo rende. Ye point ya saya, ya raru nandzo nipvire, nde suala ya husiana ne ze régions zahatru. Ze régions zahatru, harumwa e mbwana riwanao baada ya usiku wa maudu, ngebidi hayina région yadjimobilize. Ha wakati kao, yo nde namna pvoko ngaridjo ushinda rihime, riwane, he namna pvoko ndo ya ladhimu, rionese utukivu wahatru, na zila voti pvoko ndo zandzo zifanyishihe, ridjo ukana izo tsi voti, sha yao makoreho yatsoka ukaziwa ili wandru warudi watrilwa harumwa zibwata. Yapvo ngebidi yo hayina région wadjimobilize. No eka tsamba hayina région, yapvo ngebidi yo hayina mdji ridjimobilize. Rionese wo ukweli wahatru ka kweli karitswandza Azali. Be mana Azali yarumia wanazwe wanu, hunu handza yaritsambaze. Esa ngudjo kana ye Mdimani, epvo ko leo, wene leo, wede mwana Mdimani rutso mratse pvoko kadha ngudjo votewa, ani ngarumiao makaulu dhaif, ili ridjo ri légitimer ola Azali. Pvao wanadamu wa pewu, walo mabavuni, ngwa profiteo yapvo ba, djauna djau. Izo ngazihundrao ze régions zontsi pia, Hamahame, Mbwankuu, Mitsamihuli, ye Mbude hata ze régions zontsi pia. Anu wandjiyo harumwa PAG iyo, ba hata Ndzuwani. Yapvo ntsuamini ukana relewa. Na yapvo, ngamripvao ze nvuu. Mndru atsidjinike akili yo kana na hari yapvo nguvoti député. Yapvo ngovoti Azali. Isa pvo bulletin witsi yapvo ngoitrino Azali. Iho Azali utsotsaha oneso kana kweli pvadjiri voti. Sho wandru wadjuka we hantsi, wandru ngwawadjuwao. Enamna pvo kondo esa washuwa zisa djuka we hantsi, hata ezo ndrongoo zontsi pia. D'ailleurs, mwono kano hatru harumwa Washili ne Dimani, kapvatsi candidat Mwashili, leo handani ndrongoo djizo zaka udjiri. Sha tsu amba pvo candidat Mdimani, apvo bahi nge waeshe. Mana wasaya, ila ajali yatsoka udja rivuriziwa yo si wa Dimani. E mwana Mtsorale yenda sindi hapvala, nguna tsodjela we djikundzi ya Dimani. Na wa Mtsorale watsidjimane, ha wakati kauri wono kana risarra mbushi wakana wala wandru wakautsaha watsindzenye, warohitswa, na ngarimwambiao ni nyinyi, madhwamana wahe Dimani. Rangu mze wahangu, Hadji Ismail Abdou Bwana. Udja Ali Mohamed Ali, leo ngani mvumboni ze simu zahanyu. Udja Ahmed Zubeir, no wamdungani yapvo nyontsi pia. Uka nganyi madhwamana wahe na ndrongoo zidjo udjiri Dimani. Nganyi madhwamana wahe mapvinda wadjo parahani ha Dimani. Na ngarimwambiao ni ukana, hama ndeheli natrende na kadimu pvanu na za pva Shifarantsa. Eka tsambe mwana Mwafrika mdjana tsi nde mleo, ye mwana Mkomori mdjana tsi nde mleo, ngamrudi nendjeze na mkane mwana Mdimani mdjana tsi nde mleo, ne mleo tsi nde udjo ka maudu. E tarehi ndo hakimu. Apvo ngwe ka pvanu kaurengwa mze wahatru bwana Ahmed Zubeir. Udje we hantsu apvo ni kiki madzamba hanga mzambo. Ili udje uritrine mdafano harumwa Dimani. Uka hari pvala hantsi zo préfecture ritsodjo mradi wahayo ndrini ngamzambo. Paka ritsodjo mradi wahayo ndrini. Ngamsubutini upve uso mze wahangu, ha adabu na mastehi ni hwambiyo kaya. Si wana wahe Dimani. Rambuwa, na rambushiwa. No wana wahe Dimani, ngwatwaliyao e namna yahe tarehi yahawo nawe. Ikao ndo wehe ntsi zawo ekiasulo iyo, we mndru waruma rangu e makati ya madaudala, apvaha risa ngasina maha 40 ngarendao, kutsu kina iha, sha pvaho rudi udja ngwandzo udje uri, ohatimisha, ye Dimani ngo ihatimisho he namna iyo. Ngodjo utre damu, yo nde djoko kaya harumwa e tarehi yaho. Haizo apvo tsika usible madhwamana wawo wararu. Nwambe kana nganyi no dhwamana wahe ntsi ya Dimani. Wahe na zidjo udjiri harumwa e Dimani. Na sisi, ngarudjo renga acte yahe na zidjo udjiri, ngarudjo handziha, na ko yakana nvuu na Firauna. Ko yakana nvuu, ko yakana nvuu na Firauna, norono yapvo ya waswili. Ntsu vumbwe maruwa wa nyumene bana Kadhafi na kadha na kadha. Nge wambe ho mdjini rienshiyo ridjulana wo sontsi pia, nge wambe harumwa le bavu pvo kondo rienshiyo ridjulana wo sontsi pia. Haizo, ntsu tsanke mle, sha tsika utsaha nionese, ha ufupvi, ni mettre en garde, ze ndrongoo zidjiriyo, yambe mtsanga nimwambiyoni ushababi. Waheze ntsanantsa zahe Komori, mrenge ze dhwamana zahanyu, ne ze hadhari zahanyu, mtsindjiwe harumwa idjo yinu, mimi heni nimdjuwa udjo oneha harumwa ze biro za voti, natso ndiwaza. Natso ndiwaza. Na mrenge ze hadhari zahanyu, karitsu mwambiani mfanye namna kadha na namna kadha, nganyo harumwa mbapvi hanu pvapvo, yapvo nganyina akili raha na siya hezo ndrongoo yo, na mdjihudumu. Sho peu, ulio harumwa ye ntsi ya Komori, karitsu pva nafasi. Ha utimizi, ngamwandzo nonese masikitifu yahangu, toujours na ezinu, yezo wafanya, uka wadjuse jeshi la kamili, mabeni na mabeni, ha sababu wende nde wa humilier mwanadamu mdzima, na nde mwananyasi, Abdallah Abdou Hassan. Tsi haki ze ndrongoo mzifanyao. Tsi haki. Na le jeshi la Komori, ngampvowe sho shahanyu, ngamdjisiso ntsini hizo mfanyao. Wakati ka ujeshi, e rôle yahe ndo protéger wana wantsi. A daula ngapvi pvoko le jeshi, le hantsi ze armes, malgré ze amri pvoko ndo wankiwa, ha ustehi wo binadamu no mdungano wa hawo no wananyawo. Ha uheshelewo kana no wandru wandru zatru wandru wananyasi. Ezidjoka udjiri Komori maudu mfumbili. Ngani mhadharishoni nimwambieni ukana si wanadamu wadzima. Ngarudjulanao sontsi pia. Mdru atsilauze, be tarehi ndo hakimu Ali Swalihi hazamba. Ye mkomori mdjana tsi nde mleo, ye mleo tsi nde mmaudu. Ngamtimizi wadjau ba tsi ndo dwaza point. Yaho ushamfu wadjiri. Waheze telefoni. Zarengwa zila mali, zarengwa zatsoka ufufulwa ha magama wedjau. Ngamwandzo naswilishe risala yinu hosoni mwa wana hatru. No wananyasi pvoko ndo waka ma victime wa zila, ukana wazandzihe, nane kangona facture no wazehentsi, ba itso hale pvanu Azali ngudjo sa pvontsi, no wenyi ufanya zila, ngwadjo uziri lipva ze telefoni zila, ba zila kazirendwa, mali kalatsiwa, mali kamenyewa, na ze ndrongoo zaka ufanyiwa zila, zila zo uta ufasiki harumwa daula, zo uta ufasiki harumwa famille. أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.